Amangondi seketa ine, amangondi giligisha, chemandota. Up to the air. Sikuti tikulita uyu asana pepele chemandota. Sikuti juwa lilowa asana pepele chemandota. Tikumudiwa ife kalibre lake iye chemandota. Tikumudiwa ife kalibre lake iye chemandota. Amasitenga otiwa kenako apunse chemandota. Atikuye kanselo zake asana funse chemandota. Tikumudiwa ife kalibre lake iye chemandota. Tikumudiwa ife kalibre lake iye kango cha kunja mtima wake sukuma usakasaka kufunta ayamba ndani uchita kuvala jekete yake mpogo na pomwe kama kala mapoko sopomwe ya ponde chemandota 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 chemandota. Iya, kabayan lo. Muriye. Ngusho kuti. Mampelekeza nzangu ya kuskulu. Msanu nde basi yo makala kuti. Imakhala pomwepa. Zopano chimene mumazira nze wa kwanu kumalowera kulisha. Mpaka zafika menepo. Ayo mukundiyankhulaso checho. Mukundiyankhula checho. Kodi tikamakuyankhula disantelere mukuona ngati vansano. Ndalawa yani na. Amene ujandisatsa kuone niso naye mukudifa. Osatiso mundu musiyangula mwana wafa. Timasinga mbusi tu ive zikutika kulinko kanuka ngatifute mukudifa. Tiye tasipitani. Aenda luko. Shamba bati mundu kubafunaso kukala dolo mundu ulikapeta. Aziz, bwana pamoja. Sabu. Ndinoko kola, iwe sina nanu ndani. Vivi, shikulubiriro. Shikulubiriro odi. Sona iwe ndikumangu kuona ndi anyamata opanda kanthu amene zanga kuzandiseni chifuka kuti ndisani ndizi. Iwe mwandisangaza ndikufuna ni banja. Nisandipita kusukulu. Iya, muta kumapita kusukulu uko kumashokera pa kumuba. Zomwe nditania? Sisi nenda kuidanira ndipo mano uje. Niwapangira ngani iwe neyo kuti. Kani yake sisi. Mumandisangalaza. Basi ndikaza mapita? Iya, isikuti musipita mandisangalaza iwe afifita yangula nisomfeka. Somfeka zake. Ndili sinamalize skulu, ndilake ku skulu. Ndizanga ku skulu amene uti. Amene menda naye. Bwanji. Bwanji mbaya. Ino mungakenzanga ku skulu? Chibino ndikansana ochukulu. You are very. You are very. Mukulimpana tu ndi anthu okutizanga kutandisheni tu. Ziko zetu amene amapita ku sukulu tu amamaliza sukulu tu. Ena mumapesa kuti bora ngati muli ndi banja labwino. Mukuzeweretsa banja tu. You are very taimani kae. Avevi nikani ya banja asichibwenzi. Avevi. Mundu wakulu. Inuye mundu wakulu. Ngope iziye shilendo. Mwandikumbuke. Munakala ku blanta yabe. Kumpayadi. Kumandeka bitazaka. Ndinuyo. Takala napa ndikukumbutse. Kuma badusa nthawi. Amoyo zali kani? Mundu wakulu. Mukukala kuno? Ni makako. Ndiyeno palika kasi kena kake. Kama dusa umumu kama fala uniform kazukulu shucho kamana kazukulu. Ko yela kakafupi. Kati miendo take shucho kama tewe shucho.
kama shoka kwina kwake kumuka siku Tsopano nkhani imene mwandidanira uko ndimene mukundifunsa apa zokwiza napo. ali mafuna tisiwane kaye Muziwane ndi ndani? ndinuyo Inu mukuchita kuonekera ndinu achibwana. ali mndoko Anthu onse amene adutsa apa pa type yanu yoti mungaita ndimafunsa zopusazo mukuona ndini. ali matengera kuti amama duza ndasimaye Mukundiona ino kaya opanganiza chibwana zanuzo. ali matengera kuti Mukuchita kuyankhula nokha pene kuti hey kamwana ka skulu kama dutsako kati miyendo makumaku ndiziyankha zopusazo. Inu amene mukusokonezana skulu. ali mndoko Ndipo basi muzinditana ine mkulukulu ine munthu wazochita wanzeru zache kuti ndizikuuza zimene zikutika makhala ine ali nimeona ngati timfezezana kukula tu mopusa tu kumeneko. pepani mndu wako Mwamva? pepani Kukula kwa chibwana. aya mndu wako Basi ndikakhale ine apa kumafotokozera ndikuti kamwana ka skulu kamene kamakhala. Muchiona kuti mukuona ngatsogolo lanu. ali mndu wako Akuluakulu ngati simungazipatse ulemu. ali mndu wako Eh? abati ndi ako kuberapo mwakaona mndu wako kamene koko mundu ukapese kunena kuti ukaupese mtima iweyo ndinu ngero sha taona nikachuduleka shaipapo shani Adadi. Yes. Ndimakwira nani kubawo. Amayi ati mukaje sima kwira nani. Ndamakuimbira ni phone yanu sikugwira. Phone ndaisi yako nkotu pachache. Ehe. Acha ndimakuzani acho tamani sokonesa ngamacho school acho. Ndi awa mwinawo. ndibwera kumene koko Ndabwera kuno. Ubira kuti. amachita Umanena mtsikana mwana wangayi? kodi ndichuduleni wanu Eh? zini matiwa kuti Basi ukachoke huko. Kutoko anamba kunduza kalikali. Wandive? Ndikamvira ku skulu bali akule nakama ndimitsa. Iye ndimona ngati ndikanyamata nzake kansinko wacho. Ndikulu ngati. ayi mndu wako ndimamulipikisa Koma mulipikisa skulu chake. ayi uje ndimamusa tindu mwina chikuka ndimamusa mushininga ndeza mafeka Iwe usaone ngati kuyankhula ndi opusa nzako. Wamve? Ine ndidzilipira fees mwana wanga apite ku skulu. Akamapita basi kulu ngati iwe. Ngozo kumeta tu ndevu ndi chikulu cha moto. Wamve? Kulu ndikudziwa ndikupateka. pepani Ukula ndi? ayi mndu wako Basi ine ndizilipira fees akamapita ku skulu iweyo wa mutu oma ngati kwafa ngati iwe. Basi uzisokoneza. Kuti chani? pepani mndu wako Ndiyendo kuganiza kwako kuonekana kuti mwana amene ungasokoneze munthu muno ndiwakakhala. zini matiwa kuti Iwe ndiko zokupanga zinthu. Wandive? Wamve? mndu wako Wamve? Ndikuti mune akulu apa ndi akita wafa ndikupera kuti video imeneyi yakusangalatsa ndipo video ndiyo sangalatsa osayiwala kupanga like share subscribe ku YouTube channel yathu chifukwa subscription iyo ndi support imene mukutipatsa tikunena kuti kuino vitu malo akuchipa ade 299,000 kwacha mukapeza malo mupita ku maofisi za ino build mukaone malo amene akusangalatsa ndi kukagwirizana kuti muzipereka motani kashi kapena pang'ono pomutha kulipira mpakana miyezi 24 miyezi 24 tu ndi zaka ziwiri kulipira ngongole ya malo kina kukhala ndi malo kukhala malandlord kufika apo tuchemando ta squad I love to see you tikumane mu episode ina ya nyuwani wiki ya mawa lachitatu ndi iyitu